mis ma siis nagu oskan öelda. Täna hakkasime Taimiga vaidlema, et mitmedat aastat me nüüd seda rahvajooksu teeme. Vist on ikka 8. või on 9. Ja Järvamaa mis peaks olema vist nüüd 20. aasta. Ega ma ei oska öelda, mul on küsitud ka, et miks sa Järvamaa missi teed. Ma olen öelnud, ma ei oska järgi jätta. Kuidagi nagu kahju on, inimesed helistavad ja tahavad jälle tulla. Aga võib-olla sest messist ma räägikski nagu mõne sõna, et see on ikka nagu selline tore asi ka olnud 20 aasta jooksul, et kui me kunagi alustasime, siis olid nagu ajad teistsugused ja võib-olla selle 20 aasta jooksul on nagu olnud väga huvitav vaadata, et mis moodi siis nagu Järvamaa muutub läbi selle messi, et kuidas need firmad muutuvad, kuidas nad tekivad ja kaovad, et 20 aastat on mingi selline aeg, kus juba mingisugune aegrida hakkab tekkima. Ja muidugi maailm on läinud nagu suuremaks ja otsustamine on läinud Paidest järjest kaugemale, et kui veel kuskil 2000. Aasta ümber oli Järvamaa meist nii oluline, et Swedbanka liising või tollel ajal siis Hansa liising disainis meie järgi nagu spetsiaalse Järvamaa messi liisingutoote või siin näiteks toimus esimest korda esitleti multimeedia tahvlit, mis praegu on nagu valituskoolides juba tavaline, et siis selline esmaesitus oli siin, või siis Eestis esmakordselt esitleti naiste pissuaari komfordi inimeste poolt, eks ole, me veel ootasime kuskil hommiku kella 5 kusagilt Rootsist. Ja siin on käinud ka näiteks Lada tehase asedirektor, et praegu nagu mõtled, et kuskil, ma ei tea, Skoda tehase asedirektor tule nagu elus nagu siia näitama autosid, et olid neil mingid ringraja autod kaasas ja mingid monster autod, millega sa järvede peal sõita ja tehti neid sõite. Et siis muidugi tänapäeval on maailm nii suureks läinud, et otsustused ei ole enam tihti peale Tallinneski, on Riias ja Meski on nagu sellega muutunud, et kuigi viimastel aastatel ma jälle vaatan, et ikkagi sellised nagu tehnoloogiaettevõtted ikkagi jälle vaatavad Järvamaa poole, eks ole, et sellel aastal on meil juba siin päikeseenergia firmad, on siis erinevad sellised ehitusmaterjalide firmad jälle nii-öelda uuesti tagasi, et kui meil see Järvamaa mess ongi nagu selline messi ja laada vahepealne asi, et kunagi oli messik ja siis me mõtlesime, et teeme ta messiks, eks ole, siis mõni on öelnud, et see on nagu laat, eks ole, et on tegelikult nagu selline messi ja laada hübriid, et võib-olla peaks nagu sellise termine, uue termine, eks lass leiutama, et on nagu selline messi ja laada vahepealne asi. Et siis jälle vaikselt nagu liigub, hakkab võib-olla ehk sinna messi poole jälle tagasi minema, et samas ma usun, et eks ta on ju siin Paide ja Järvamaa sellist ärielu natukene rikastanud, et kui Paide peal ikkagi 5000 inimest nagu kokku saada seda külastama, siis see on ka täitsa okei. Et eks jah, selline nalja on ju siin ka saanud, et kui kunagi olid Järvamaa messi peod olid, võib-olla mõni on isegi seal peol olnud, et olid sellised need firmad ja nende inimesed, kes siis messil osalesid, need said siis, oli selline nagu kahe päeva vahel selline suur pidu, 150 inimest oli enamasti siis restoranis ja siis näiteks Paide linn on väga turvaline, et tollel ajal aastal 2000 oli Hewlett Packardi esinduse poisid, läksid sealt siis napsuse peaga restoranist koju, ühel oli 100 000 kroonine läpakas üles ja teisel 70 000 kroonine läpakas üles. Ja nad istusid siin kuskil äärekivi peal ja vindise peaga öösi kella 4 aeg, vaatasid seal pilte, mis nad olid seal teinud ja keegi ei puutunud neid, et ei juhtunud nagu mitte midagi, et 100 000 krooni oli aastal 2000 päris suur raha. Ja me oleme siin püüdnud ju ka kuskil parklas mingit lendavad saku õlletehase kuusnurkset telki, nii et mehed ripuvad teesärkides novembris tuisu käes, eks ole, telgi küljes. Et isenest on olnud nagu selline nagu ka päris selline lahe asi, et selline emotsionaalne mälestus ka. Aga rahvajooksu poole pealt, me hakkasime seda Sadenkodega vedama, siis me nagu kaks peret ja Ervin Runnel on nagu need,
kes seal võib-olla rahvajooksu poole pealt rohkem veavad. Aga see on andnud mulle ühe suurepärase kogemuse. Ma arvasin, et siis, kui ma seda taigi juhtisin, et ma sain nagu selle kaifi kätte nagu sellise meeskonna juhtimise poole pealt, et siis tegelikult selle rahvajooksu poole saan nagu veel suurema kaifi, et kui hea võib üks tiim olla, et kuidas need, noh, meil on 250 inimest, umbes 50-60 inimest on need, kes on nagu selline tuumik ja kogu see tegevus ju toimub tegelikult mingi 2 tunni jooksul või noh, 3 tunni jooksul. Ja võib panema 250 inimest nagu ühes taktis hingama, midagi parandada ei saa, kõik toimub 3 linnas nagu korraga. Et siis ma nagu ei väsi imetlemast nagu neid inimesi, kes on tegelikult aidanud nagu seda rahvajooksu teha või tänu kellele see nagu ongi nii hea või tänu kellele võib-olla mina saangi siin kena plaadi ja sellise stipendiumi. Et meil on nagu Järvamaal väga häid inimesi ja mõned nendest inimestest on isegi Järvamaalt ära kolinud ja tulevad ja sõidavad ainult selleks päevaks siia tagasi ja teevad seda jooksu. Nad on lihtsalt niivõrd hea tiim, et kuidas me suudame lahendada probleeme. Näiteks meil oli üks aasta probleem, et meil oli pühapäeva hommikul kell 8 selgus, et meil on 14 000 taaknõela puudu. Taaknõelad oli mingi misunderstanding ja need ei tulnud. Ja siis me suutsime nagu pooleteist tunni jooksul, tegelikult see tiim suutis pooleteist tunni jooksul leida meile 14 000 taaknõela Paidest hommikul, kui ükski pood ei ole lahti. Et selline loomingulisus ja mitte virisemine ja lihtsalt nii-öelda oma asja ära tegemine, oma osa ära tegemine on nagu see, mis mulle tohutult meeldib, mis nagu aitab nagu sellel asjal nagu sündida, et see on tegelikult nagu logistiliselt ilmselt kõige keerulisem rahvaspordi sündmus peaaegu, et kõige keerulisem rahvaspordi sündmus üldse veel jooksudest kindlasti kõige keerulisemaks. Meil on ühes linnas on start, teises on finish ja veel kolmandas kohas on veel üks start, et tee on kinni, kuskil tagant tuleb üks ole sõita ja midagi parandada ei saa, et see on nagu ühest küljest ka selline nagu tohutu kaif, kuigi see on nagu meeletu töö ja eks pere selle septembri ja oktoobri nagu kannatab natukene selle poole pealt, et ega mul nagu väga palju pere jaoks aega ei ole. Aga mul on nagu tubli naine, kes mida aitab ja saab nagu hästi hakkama. Et tegelikult ma küll ise nüüd olen juba magan mitu aastat Tallinnas ööseti, et paperite järgi küll elan Paides ja maksud maksan siia, aga minu arust on Paides on fantastilised inimesed. Fantastilised inimesed, kui nendega õieti ümber käia või anda neile nagu võimalus. Et tihti ma vaatan, et Paides on nagu lähed nagu mõnda kohta, siis nagu inimesed on nagu hirmul, nad nagu kardavad, nad teavad midagi valesti. Võibolla see on lihtsalt halb juhtimine. Et Paides ja Järvamaal, et ei ole nagu mingi kolgas midagi. Tuleb anda nagu inimestele võimalus kuidagi lasta endasse loovus välja ja tuleb nagu küll.